Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Gen Malasari Wiratma. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan tidak kurang dari suatu apapun jua, serta diberikan kelimpahan rezeki dan kesehatan lahir batin. Kali ini saya akan membahas obat sirup OBH Kombi. Jadi sebelum lanjut nonton video ini, saya mau dukungannya untuk like, comment, subscribe, share ke media sosial teman punya. Check it out. Yeah, all day and all night, stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. Ini adalah sirup OBH Kombi. OBH Kombi ini bisa untuk batuk yang disertai flu, berbentuk sirup, yaitu rasanya mentol. Jadi kalau obat ini kita minum, itu akan melegakan kerongkongan kita serasa hangat bercampur dingin. Obat OBH Kombi batuk plus flu mentol sirup ini merupakan obat batuk dengan kandungan bermacam-macam ya. Ada paracetamol, ephedrine HCl, dan chlorpheniramine maleat yang digunakan untuk meredakan batuk disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Dan obat ini sangat enteng, bisa dibawa kemana-mana. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so. Obat batuk ini yaitu meluruhkan dahak. Paracetamol yang terkandung di sini digunakan sebagai pereda demam dan sakit kepala. Chlorpheniramine maleat atau yang sering kita kenal dengan singkatan CTM itu bekerja sebagai antihistamin, yaitu atau anti alergi untuk meredakan gejala alergi, dan ephedrine HCl sebagai dekongestan hidung atau melonggarkan saluran pernapasan. Jadi obat batuk ini komplit ya, komposisinya yaitu yang saya sebutin. Jadi bisa teman-teman gunakan. Dan obat ini cukup murah, yaitu Rp20.000 harga tertingginya. Dan obat ini juga obat keras, jadi cara pakainya itu bisa dilihat dosisnya ya. Untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun itu 3 kali sehari 3 sendok takar atau 15 ml. Dan obat ini bersimbolkan biru, yaitu obat bebas terbatas. Obat ini bisa dibeli di apotek terdekat atau supermarket terdekat. Dan dikonsumsi obat ini sesudah makan. Jadi itu saja infonya. Jika ingin tanya-tanya, silakan komen di bawah. Thank you for watching. Wassalam. And all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We'd hook up in my car, drive it so far, play